Ассаламу алейкум, махкой. 7 декабря 2016 года. ХӀо чухула вайн тӀаьхьара лелаш цхьа шиъ аварих лаьцна сообщениш ю. Цхьа сообщени хьастагӀа хӀокху вай гӀалахьа, аэропорт буьйда новкъахь, оцу ипподромнехьа, цхьа авари хилла таг, цхьа таг валар нисделлера. Цуьнгахь цхьа а кехат хӀума ца хилча, цига тӀекхаьччара, иштта велла Ӏуьллуш волу цуьнан сурт а даьккхина, цуьнан гергара нах лоьхуш, иштта рассылка йинера. ТӀаккха Делан къинхетамца цуьнан дукха хан ялале гергара нах кара а бира, и цара дӀа а ваьхьна, уже дӀа а верзина, шайн тезет дӀаделла хила деза хӀинца. Цинтарой юьртара вара и, цара дӀа а ваьхьна, дӀаверзина шуна и таг. Цундела цуьнан сурташ кхин дӀасахьехийта ца оьшу шуна хӀо чухула, шайга кхачахьа дӀадаккхахьара аша, и цхьаъ ду, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла, и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, Ростовский областехь Мухьаммад бохуш цхьана тага авари йина аьлла, австрийский, российский номер йолуш хӀо чухула лелаш тоже сообщение яра. Вайга и сообщение кхаьчча, оцуьнан связи а дойлира, буквально цо хьадийцарехь ах сахьт сов хан ца хилла и хилла. ТӀаккха иза Австрера хьавогӀуш микроавтобус тӀехь хилла и, шен пассажираш дӀасалелош. Австрера хьавогӀуш цига Ростовский областехь иштта цхьана некъахь цхьа хӀума нисса а делла, иштта авари йина-кх цо. Делан къинхетамца, цхьа а пассажир, цхьа а Дала лаз ца веш, Делан къинхетамца чӀогӀа дика биснера уьш, хӀунда аьлча машен ша дика йохийнера. Цо кхин йогӀуш транспорт царний и шеца хилла болу нах цӀа а бахийтина, цига ша сецира и, ша а лазийна вацара, Делан къинхетам бу. Юха цига тӀех болуш а, бохуш а нохчий, цара дика гӀо дина хиллера цунна, юха цигахь Ростовехь, вуьшта гу шена аьлла, иза элира цо. Цигара вай Ростовский областери, юха Южный федеральный округери паччахьан представительш, уьш а цуьнан связи а бойла, оьшучунна хьовса а хьовсана, накъосталла дина. ХӀинца и таг уже цӀа веана кхуза цӀахь ву, и машен цо цига тая, тида лаа а ца лиъна, хьан цӀа ялийна. Иштта хӀума ду шуна. Цундела цуьнан хилла долу зе Дала диканца меттахӀоттадойла, ну, хӀо чухула дӀасакхоьхьуш ю хӀинца и сообщенеш. Кхин уьш дӀасакхехьийта оьшуш яц шуна цунах лаьцна. Ростовехь авари йина, иштта Мухьаммад ву аьлла сообщенеш хӀо чухула дӀасакхехьийта ца оьшу шуна. Тахана тӀаьхьара цо цуьнан связи а ваьлла, ша дика дӀаволлуш ву, цхьа а хӀума дац шайн, сагатдинчарна массарна Дела реза хуьлда аьлла бахара цо. Иштта хӀума ду, и хӀума шайга кхачахь, и сообщенеш кхачахь дӀаса ма яхьийтахьара аша, Дала аьтто бойла, 8 928 002 56 56 WhatsApp.